Бог Господь я весьяна, благословен грядиво имя Господне. Бог Господь я весьяна, благословен грядиво имя Господне. Бог Господь я весьяна. Благословен грядиво имя Господне, Бог Господня весьяна. Благословен грядиво имя Господне, преполовившося празднику, жажду, что я душу мою благом честия напой водами, яко всем спасе возопили си, жажды да грядет ко мне и дави мне. Источниче жизни наше я, Христе Боже, слава Тебе. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Креста Твоего образ на небеси миле. И якоже Павел звание Отче Лове прием. Царе, апостол Твой, Господи, царство Йошти град, в роце Твое положи. Его же спасае всегда в мире, молитвами Богородицы, Едине Челубен, кого любец, и нине и призно, и во веки веков, аминь. Преполовившося празднику, жажду, что я душу мою благочестия напой водами, яко всем спасе возопили си, жажды да грядет ко мне и да напиет. Источниче жизни наше я, Христе Боже, слава Тебе. Нови биле си, Давид образ, роб свише воскрепен, царствия, вер Твой елен. Бо духа помазать я славне, пресущественное слово, и Господь одоно дуже прияле си скиптер, премудре царски просияна, верия милост. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Тия ходатайствовавшую спасение рода нашего, воспеваем Богородице, Деву, плотию Бог от Тебе восприятую, Син Твой Бог наш, крестом восприим, страз избави нас от тли, яко человеко любец. Храпи, Господар, милуя, хвалите имя Господне, хвалите раби Господа, аллилуйя. Стоящи во храме Господни, во дворе дому Бога нашего, аллилуйя. Господи, имя Твое,
Gospodine Gospoda, blagosloven Bog Izraele, Halleluja. Dome Izraele, blagoslovite Gospoda, dome Aaron, blagoslovite Gospoda, dome Levi, blagoslovite Gospoda, Halleluja. Ispovedajte se Gospode mi jako blag, Halleluja. Iako velik milost Ego, Halleluja. Ispovedajte se Bogo, Bogo, Halleluja. Iako velik milost Ego, Halleluja. Ispovedajte se Gospode vi, Gospode, Halleluja. Iako velik milost Ego, Halleluja. Ispovedajte se Gospode mi, Gospode, Halleluja. Iako velik milost Ego, Halleluja. Veličajem vas, ravnoapostoli, cari, i čtim svetoju vašu pamodja. Mi za Krista trudiste se. Veličajem vas, ravnoapostoli, Hristovi Konstantine i Eleno, i čtim bolesti i trudi vašja. I mi že trudili stemo blagovesti Hristove. Veličajem vas, ravnoapostoli Hristovi Konstantine i Eleno, i čti bolezni i trudi vašnja. I mi že trudili jestemo blagovesti Hristove. Nebesa povedaj od slavu Božiju, tvorenje žiru koje Bogu zveštave tver. Aliloja. Ispovedat nebesa čudesa Tvoja, Gospodi. Aliloja. Od vosto sonca do zapad hvalno imja, Gospodne. Aliloja. Bog proslavljajem v sovete sveti, veni strašene s nocemi okresnimi Ego. Aliloja. Na vsio zemljo izide veštanje i v konci vselene glagoli. Aliloja. Veli Gospod naš i venija krepost Ego, Tvoj da silu i državu ljudem svodi. Aliloja. Slava Otcu i Sinu i Svetom Duhu. Aliloja. I nine i prisno i vo veki vekov. Amin. Aliloja. Aliloja. Aliluja, aliluja, slava Tebe Bože. Aliluja, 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 slava Tebe Bože. Aliluja, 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 slava Tebe Bože. Od junosti moja mnozi borat mja strasti, no sam ja zastupi, spasi, spase moj. Nenavinjaš ti si ona pozdrav,
Благословитесь от Господа, яко трава Бог не будете иссохше. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, Святым Духом всяка душа живеться, и чистотою возвышается, светлеться троическим единством священно тайне, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святым Духом точатся благодатные струи, напояющ всяко тварко оживленію. Прокимен глас четверти, вознесох избранного от людей моих, сего ради помазате Боже Бог. Вознесох избранного от людей моих, вознесох от избранного от людей моих. Всякое дыхание нахвалит Господа, всякое дыхание нахвалит Господа, да хвалит дыхание всякое Господа. Като видяхме Христовто възкресение, нека се поклоним на Светия Господ Исус, който едничък е безгрешен. На Твоя кръст се покланяме, Христе, и Твоето свето възкресение възпяваме и славим. Защото Ти си наш Бог, освен Тебе други го не знаем и със Твоето име се именуваме. Дойдете всички верни да се поклоним на Светото Христово Воскресение, защото ето чрез кръста дойде радост за целия свят. Всякога благославяйки Господа, нека възпяваме Неговото Воскресение, защото Той като претърпя разпятие, със смърт смъртта разруши. Помилуй ме, Боже, по голямата си милост и по многото си щедрост изглади беззаконията ми. Много пъти ме умий от моето беззаконие и очисти ме от моя грях, защото беззаконията си съзнавам и моят грях е винаги пред мене. Пред Тебе едничке се греши и лошо пред Твоите очи извърши. Тъй, че Ти си прав в Твоята присъда и чист в Твое сътето, в беззаконие съм заченен. И в грях ме роди майка ми. Ето Ти обикна истината в сърцето и вътре в мене ми яви мъдростта си. Пороси ме с Исоп, ще бъда чисто мими, ще бъда по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, ще се зарадват костите от Тебе съдружени. Отвърни лицето си от греховете ми и изглади всичките ми беззакония. Сърце чисто създай в мене, Боже, и правия дух обнови вътре в мене. Не ме отвърляй от лицето си, Светия Твой Дух, не отнимай от мене. Върни ми радостта на Твоето спасение и с властния Дух ме утвърди беззаконните. Ще науча на Твоите пътища и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвнина, Боже, Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще възвестят Твоята хвала. Защото да би искал жертва, аз бих ти дал, но към съзрешение не благоволиш. Жертва, Бога е дух съкрушен, сърце съкрушено и смирено ти, Боже, не ще презреш. Стори добро, Господи, на Сион, по Твоето благоволение въздигни стените Иерусалимски. Тогава ще ти бъдат угодни жертви над правдата, възношение и всесъжение. Тогава на Твоя алтар ще възложат телци. Слава Отцу и Сину и Святому Духу. Молитва мира, но апостолик,
milostive, lucistim rožestva, so grešeni naši, in ine prisno, i vo veki vekovami. Molitvami Bogorodici milostive, očisti množestvo sogrešeni naši. Umiluj me, Bože, po venice i milosti Tvoje, i po množstvu štedrot Tvojih očisti. Bezakonije moje, blagočestivamo Konstantina, pamjat, jako miro istoždevaje, moje dne ezvosija, Hrista, распенчемо спя нас ради на небесе же Бос прияна не ждибе не Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Константин днес с материю Еленою крест являют, се честное древо всех убо юдеев посрамление суще оружие же на противния верних людей нас борали яви се знамение верие и во бране грозно е. Константина верни с материю почтим Давида Бог и сии словеса услышавши на кедре и пепке и кипарисе тресложни крест познаша. Им же спасителная страст последова и вся представиша иудеи уготовити ся показати людям верие оправдание, сокровенно е зависти ради и ненавистите, и сие обрече показаша они, се коради всем, победоносни явиша ся, оружие носяще, необоримо е знамение верие, и в обране грозно е. В 21-ят ден на месец май празнуваме светлата памет на светите равно апостолни Константин и Елена. Потегнете молитви, Христе Боже, помилуй и спаси нас. Амин. Воскресение не просветимся людям, Пасха Господня, Пасха, от смерти Бог жизни, от земли к небеси. Христос Бог нас преведе, победною поет.
Принете пиво пиемное, не от камене, не от на чудо немое, но не тления источник из гроба дождивша Христа, нем же от Петра. На божественной стражи Богом глаголи, Аваком станет с нами и покажет светоносный ангел ясно глаголюща, днес спасение миру, яко воскресе Христос, яко все силе. Отренёй, глубокой, место мира песен принесем Борице, и Христа озрим правды солнце, всем жизнь осеняюща. Снизшелеси в преисподняя земли, и сокрушили си верей вечния, содержащие связания Христе, и три дневенья, от кита Иона, воскресали си от гроба. Отроки от пешки избави страждет, яко смертен, и страсти о смертное, нетления облачит благолепие, Эрим благословен Отцев, Бог и препрославлен. Хвалим, благословим, поклоняемся, Господи, ви, поёште, превозносяште во вся веки. Сей наречени святине, нени суббот, цари Господ, праздников праздник, и торжество есть торжеств, Боже, благословим Христа во веки. Величит душа моя Господа, и возрадовался дух мой, Боже, спасе мое. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова ручною, соштою Богородицу, яко презрена смирение раби своя, себотни на влажат мя цироди. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнений сверхи, без истления Бога слова ручною, то, что я Богородицу, я яко сотворим небе нечестие они, и святу имя Его и милост Его, проли родов бояшким вся Его. Честнейшою херовим и славнейшою, без сравнений серафим, без истления Бога слова ручною, то, что я Богородицу явени. Сотвори державу мистию своею, растучи горне мислию сердца и честнейшою херовим и славнейшою, без сравнения серафим, без истления Бога слова ручною, то, что я Богородицу, я величаю.
воспрят Израиля от рука Своего. Помяни ты милости, якоже глагола к отцам нашим, Аврааму и семени его даже до века. Честнейшою херовим и славнейшою без сравнения серафим без истления. Бога слова родшою соштою Богородицу я величаю. Ангел вопияше благодатней чистая небо радуйся. Паки реко радуйся, твой син воскресе пред небеном гроба, и мертвия воздвигнови, люние веселитеся. Святися, святися, нови Иерусалиме, слава Богу Сподня на тебе воссия. Ликойне и ней веселися, Сионе, ти же чистая красойся, Богородице, остани рождества Твоего. Светли оници, просветивши вселенною всю благочестие, верою, вияви сте во истину, Боговенчане, Константине и Елено славная, вас возвеличившаго Христа песнами славословим, дивного во святих. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, не от человек прият царственную державу, но от божественния благодати Константин Великий с материю с небесе облистаем же зрит креста божественною победу, и же сим погубим врагов, идолскою разрушилест. В мире же укрепи православною веру. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Предстать человеку любец и всещедрый Господь, Овче купери, еже исцелити недоги, обретеже человека слежаща многими лети, и к нему возопек, возьми удар, иди на пути прави. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Господа с небес, хвалите Тебе подоба петмейсан Богу. Хвалите Его все ангели и Его. Хвалите Его.
Sfințe-n Bogu. Хвалите-го на силах Его, хвалите-го по множеству величествен я Его. Радуйся, Константине, премудре, православия, источниче, напаяя всегда сладкими водами, все под солнечною. Радуйся, коренью, из него же прозябе плод, питая церковь Христову. Радуйся, под фолоком цех преславне, христианских царей первейший. Радуйся, радосте верни. Хвалите го, ким вале доброгласни. Хвалите го, в ким вале восклицания, всякое дихание рехванит Господа. Елен радости, Твоя причастник и Христе, Константина и Елену, преславно помазали си, и Твоя доброти пожелавши, и Царствия Небесного Твоего сих сподобили си, благочестно перве на земли, слове царствовавши, мановени ем Твои. Сину и Святому Духу. Цар царей и Бог, Богатимира Робани, украшая и достойния, сам с небесе, яко же Павла преславного знамение крестни. Тебе, Константине, улови, Симре, побеждай враги Твоя. Его же взыскав с матери, державно бегство обратил еси. С нею обомори, о православни, и Христу любивом воинстве
Благословен си Господи, научи мя оправдание.
Господи, прибежище, бине сина, проти рода зле, Господи, помилуй мя, исцели душу мою, яко согреши к Тебе. Господи, к Тебе прибегу, научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой. Jako Tebe istočnik života, bo svete Tvoje mozrim sve, probavi milost Tvoju veduštitja. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmetni, pomiluj nas. Svjati Bože, svjati krepki, svjati besmetni, pomiluj nas. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертні, помилуй нас. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і ніне, і присно, і во веки веков. Амінь. Святи безсмертні, помилуй нас. Святи Чело веко, Лёва.